Jangan lupa ya pada subscribe, awas kalau kagak pada subscribe. Sempratan cintamu ora danta padaku, mindo rasanya ora gegetun. Meskipun di gerobok ada goreng jengkol, sambal goang, lala pentil paya, tai babal, ama sayur kundur. Oh kasih, dirimu emang demenan yang paling ngerorot ati. Walaupun ambaknya sebakul, merugul, gujih, delit, ama julidnya minta ampun. Cemburuan ongkoh, najis amit-amit. Padahal dulu kita pernah berjanji mau hidup bareng. Lah, karang genengan gua ditinggal pergi. Dirimu ngungkuk ngulonin dewekan baik. Ora bebilang, digeruin ge, ora nengok acan-acan. Ampun dah gomah. Tapi biarlah ku pendem rasa demen ini hingga menjadi koreng di awak. Sampai akhirnya aku inggeng bahwa demen ora kudu bareng. How are you today? How was yours today? Did you guys manage to do your homework? Ate, gimana tuh? Ate, Oh, nggak bisa. Sama bae lagi. I told each and every one of you to find out about the history of Facebook. Macubra. Mike keblek. Yes, izin saya mau pulang dulu dah, mau nyanjang kambing. Ya, maaf ya. Anybody else? Yeah? Mulus, pengen keblak dulu. Sorry guys. Yeah. Gua makan. Bentar ya. Very upsetting to see everybody else being quiet. I really appreciate that you're still in the class. Sebenarnya mas saya nungguin sepi, pengen nyapu dari tadi ramai banget ini. Saya mah tungguin tukang sapu. Maaf ya, ya. Biasanya buat apa? Ora danta. Pak, duduk ban pintu lagi lo. Emang apa sih? Spa banget lo. Kemali, mentakan susah sama jodoh. Non, non, non. Ya, lah bilangnya lu mau liwat ribet pakai segala pemali. Ah, Pak. Bujuk bocah, ada bangku duduk di meja. Emang apa sih? Kemali, mentakan banyak utang. Dasar orang dulu. Ini sendiri. Bangku biar bersih lo. Emang apa sih? Kemali, mentakan punya bini brewok, mau lo. Bini bewok. Hah? Bang, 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 bang. Ah, bukan bersih ah. Makan di tompok. Udah pemali lagi be ya? Ya, pemali. Udah bang, gua taruh ah. Tuh. Gitu. Emang mentakan apa sih? Mentakan gua kebahagiaan. Ngasih, anggar. Wah, mau kebanyakan begini sih. Lah ngapa gua doang sih ini yang digulung? Nggak perlu mau kagak. Lah gua udah bobolehan bang di rumah. Untung darah gua pahit, jadi nyamuk kordoyan. Aduh, kuru deh ini gua nih. Nyamuk lapar-lapar banget ini. Gua mau ke warung, awang buat jalannya lagi. Syukurin. Aduh, ribet lu ah. Blong, Awet. mau kemana lu, Blong? Mau ke warung. Itu bang gua, beliin obat nyamuk. Ya udah sini. Duitnya mana? Bae, lu pakai dulu yang ada. Biasaan. Udah tungguin. Lah, cepet temen tuh. Mana pesanan gua obat nyamuk? Lah belum gua beliin. Gua lupa nanya. Emang nyamuknya sakit apa sih, Bet? Busra, makin nanya nyamuk sakit apa? Mencet-mencret. Oh, mencet-mencet, Bet. Yaudah, tungguin ya. Gua nyari dulu obat mencet-mencet buat nyamuk. Udah tungguin. Bodoh, lu terus lu. Nah, bunyi nih. Tapi ngapa bentak men sih suaranya ya? Bagian abi dia enakan ah. Wih, main gitar. Belajar. Gue pengen bisa main gitar, Bet. Gue pengen buat ngagul depan wadon. Orang awet 2019 harus main gitar. Nenek. Gua bukan ngagul, gua main gitar. Lu bisa? Lalu dia tuh nih. Iya. Nah, iya. Ini udah keceringan aja ya. Gitu. Tuh. Ini kocak ini. Or, penjajakan lu balok ini susah. Itu lu bisa, Bet. Lah, kan gua mah kursus, gua kembangin. Lah, gua banyak job sekarang. Jadi tukang main gitar. Udah ya, gua mau kursus, pengen gua kembangin. Kali deh gua jadi mahir kayak lu. Ya udah. Oke. Lah, lagi diapain itu gitar, Plong? Nah ini, Bang, gua mau kursus, tapi gua sebelum kursus mau gua kembangin. Apa kata lu dikembangin dulu biar jago? Ini lagi gua mau kembangin. Eh, si Cuplo, serah lu dah. Ah. Ngomong-ngomong, anak gue berak-berak, gue duluan ya. Oke dah. Ntar gue domelin bini gue kayak. Halo, lu jemput gue sekarang di kantor, jangan lama-lama. Tuh, mobil gue udah datang. Yaudah, gue duluan ya. Wah, elah lu, baru mobil begitu doang, sombong amat. Lu bawa apa? Nih, gue mau kita jemput. Halo, jemput saya depan kantor. Iya sekarang, oke, saya tunggu. Ayo, ayo. Lu lihat sana. Tuh, jemputan gue nyampe. Buset. Ah, elah lu, norak banget lo. Ah, jemputnya Bang Tebang. Ah. Gak dapet. Oke, lupa ngomong-ngomong. Biasa, si Cemplong. Gue duluan ya. Harus Iya. sanggup gue keretanya kemplong. Udah. Udah ngedir-ngedir banget lu. Wah, gua juga orang mau kalah. Gua telepon dulu supir gua. Halo, jemput gua, depan kantor, cepat. Ayo, Bang, naik, Bang. Oke, cabut. Eh, Bang. Apa yang lu perangin lo? Busuk mata lo. Ah, cuaca begini enaknya ini ada tukang bakso nih, Plong. Tukang bakso, Bang. Iya kali, Bang, enak. Kali itu dia. Udah main HP gue apa? Ntar kalau tukang bakso lewat lu harus tahu. Lu masih sampai tukang bakso. Ganggu gue main game lu ah. Lu mau nyari tukang bakso? Iya. Lu sini gua juga lu. Ganggu gue lu ah. Iya. Udah tungguin sini lu diam-diam. Gangguin bae gua lu ah. Tungguin-tungguinan si Gemplong. Padahal mah harus gue kasih duit ya, begesit gua nanti nyari tukang bakso. Syukur dah kalau begitu mah. Emang lagi lempeng kali pikirannya si Gemplong. Bang, tukang bakso ya? Iya, Bang, tukang bakso. Udah yang ikut. Bang, Woi, tuh tukang bakso tuh. Tadi lu nyari tukang bakso. Tuh udah gua bawain. Gua mau lanjutin lagi, jangan gangguin gua dah. Saya si Gemplong pengen makan bakso. Tukang bakso dibawa kemari. Kat medet. Sini gue bilang ada bang. Mana lupa gue jauh nongkrong. Nasi lu ketemu puyeng bebet. Kan iya, sekarang mah susah banget, apa-apanya susah, Cok. Susah apanya? Gua kerja, orang yang nerima PT, dagang, modal habis mulu, beras atau gablek, mana bini gua ngomel gue, Cok. Puyeng banget kepala gua, aduh. Susah. Lu udah ngelamar belum? Udah semua PT di kawasan gua datengin, orang yang nerima, orang yang nerima pesan. Makanya lu kalau sekolah tuh yang tinggi, kerjanya di kantoran, megang-megang komputer bet tiap hari, dadah dedet bu mobil lah. Gara-gara apa? Kalau tinggi, Ujuk, sekolah tinggi. Iya, lah itu. Salah, kayak begini nih yang bener. Eh bujuk, lah Plong, ngapain lu? Tinggi banget itu terjatuh lu. Lah ini gua lagi sekolah tinggi. Set, kata gua kali sekolah tinggi di kelas, lagi yang di atas genteng begitu. Ah, konyon. Sadar. Hoi, Bambang. Lah, lu, Bang. Ngapain lu di situ? Mau kemana sih lu buru-buru baik? Mana keren banget itu. Sekarang malu tumbenan. Ah, kuliah gua, Bang, udah waktunya tuh dosen udah nungguin. Soalnya lu pulang bisa kuliah di Presiden University. Gua mah orang yang punya girik laut. Lu mau lu, ayo. Lah, emang gua boleh gitu? Ntar kan diomelin sama guru. Dasar orang kampung, bukan guru, orang kayak dosen. Udah kita mau, ah, lu. Iya dah. Iya sih ini mah adem banget ya. Kelasnya di mana, Bro? Kalau di ujung, biasa main di belakang sih lu. Ah. Pokoknya lu jangan bader. Lu tungguin sini diam-diam, ya. Lah, lu sekolah. Iya, gua mau kuliah. Ini duduk. Iya begitu. Ini. Tuh. Gini pakaian kuliah. Lu masih orang cewek. Eh, ini gua ngapain em? Kuliah. Ah, seh deh. Gua kata kali mahasiswa. Sekolah di kelas. Ini bukan kuliah, kuliah proyek. Sini lo. Dari mana lu? Habis keliling-keliling gua nyari kerjaan tuh, kawas-kawasan gua sono. Orang nerima pisan. Punya gua kepala gua, bini gegerawakan gua ya, no. Orang gak beli duit. Udah sini dulu, udah tenang, itu udah gue pikirin lu. Sini. Udah. Lu mau gawean? Ada. Ada. Bisa lu apa? Buset, makanannya kebiasaan gua. Gua mah sekolahnya jauh. Bisa apa gitu mah? Cakep kalau begitu. Ntar gua modalin. Lu buka toko emas bisa? Gua toko emas. Lenyol. Lah bisa gua. Eh, beneran. Tungguin di sini lu, jangan kemana-mana. Gua ambil dulu modalnya ya. Oke dah. Nih, modalnya. Tuh. Lah, ini gua toko emas segala linggis sama etang segala ini. Lah, emang gua salah ngomong. Kapan kata gua buka toko emas? Kata lu bisa ya, ini modalnya. Eh bujur, ini mah bukan buka toko emas. Ini mah gua suruh dongkel toko emas. Belegu, ada sambal kerera pisanan lo. Hah?